Peren District Jalukie B Village te thakia 43 sal baba Tinze Lungbe kon taige Akio bi mate Howrah Railway Station, West Bengal pra harishe koishe. Ja kali June 9 phujor de. Missing report to Jalukie Police Station de darj kuri kena ase. Hoilebi itia tak eku khobor nai koishe. Abi details sabo reporter Adona logot. Ekta afsos khobor, Hornbill TV khan logote ekta missing report aina ase. Jalukie B Village te thakia 43 sal Tinzi Lungbe koi kena tai tu hoile tai laga bacha ke Raipur te kitab puribo nimite drop kuri kena ja homoi Howrah Railway Station te jua kali June 9 te 8 AM to 8:30 AM nista te tai ekta jaga te jabo koi kena khua laga tu aro wapas na ahi kena itia tak tai ke track kuribo na pari kena ase. Family members khan pra koa hisab te hoile tu tai tu first time eneka bahar te ula laga ase koise. Tai laga bacha ke loi kena sathi khan logote loi kena ja laga tu taikhan itu Howrah te hoile 8 AM te nista te punchise. Eneka hoina taikhan laga next train tu hoile 1 PM nista te jabole thakise koise. Itu nimite taikhan hotel te jai kena rest kuri kena bhat khabole ula time homoi tai ekbar ekta jaga te jai kena ahibo koa la tu aro wapas na aho nimite tai khan la friends aro tai la bacha bi train timing hua nimite tai khan tai ke chari kena jai jaise. Aro itu homoi Tinzi Lungbe laga hat te mobile phone bi nai koise. Itu nimite hi tai ke bi track kuribole na para laga ase. Aro jua kali hi tai khan itu Jalukie Police Station te missing report tu darj kuri kena ase koise. Ahibi tai la cousin logo kotha kura laga details moikhan itya huni lobo. Moikhan huni paise apni khan jua kali Jalukie Police Station te etu missing file kura tu. Etu exactly kinika hoise, kinika harise koina apni khan khobor paise, etu olop koi dibo moikhan ke, kuntu jaga te hoise? Oh, hoi, etu tai khan tu bacha ke Raipur loi jabole nimite jaise. Acha. Jaisile, tate Howrah station te phunchisile. Punchi kena tai khan olop train tu jabole timing tu olop time aise. Tu tai khan 8 baji te phunchisile. Okay. 8 baji te phunchisile aru sham te 1 baji pra aru Raipur jabole train tu le hilibo koine thakise. Okay. Itu pra he jai kena tu hotel te jai kena tai khan aram kurise. Aram kura thaka time te tai khan bhat khabole ulaisile. Khan bhat khabole ula time te tai la sathi itu Chamun khan manu ke yate olop rukhibi de. Olop rukhi na moi olop utate jai kena aibo koi kena jaisile aru naha hoise tai. Acha. To mane tai laga bacha aru tai laga sathi Kemungan manu tahan tinjun thakise mane. Hoi, tai khan asol tu panjun aise. Okay. Guide manu, sukri ekjun aise. Aru Thangu manu bi tai la bacha ke loi jai ase. Tu hara manu bi tai la bacha ke loi jai ase. Tu time te tai khan jai kena hotel te jai kena aram kuri kena bhat khai kena aru jabole time te ama bhat khabole ja time te tai la sathi ke tu Thangu manu ke acha jate apni olop khara kuri de, moi olop tate jai kena aibo koine jaisile. Tu tai tu le tai la sathi tu le tate khara kuri kuri tai naha hoise, upai nai. Bhat khai kene itu tai la tiffin khan tu itu bacha khan la tiffin khan tu le tai khan packing kuri ne tai tu train te aru jai jaise. Aise tai tu rukhi na pare. Tu aisile train bi aru jabole time hoise. Time punchi jaisile tu aha nai. Tu aha nai koi koi nai tu itu sukri tai khan la guide manu ke loi kena aru bisari jaise tai khan. Bisari jaisile tai pa nai. Na pai aru train tu hili ase itu tai khan tu chari kene Raipur jai jaise. Acha. To tai laga bacha tu, tai la bacha bi Raipur jai ase? Hoi, tai la bacha bi Raipur te punchise. Oh. Aji phujor 4 baji te punchi jaise. Oh. To tai tu phone na cholai? Tai phone keypad phone cholaise, hoile bi tate jaisile kam na kura hoise, tai la SIM tu. Kam na kura hoise, tai la bacha logote phone tu chari di kene tai gao ekla jai jaise. Acha. Mane tai ekla ekbar tate phale jai na aibo koa tu aru naha hoise na? Hoi, tate jai kena aibo koi kena aru naha hoise tai. Acha, tai poila bi eneka tai la bacha ke drop kuri na jai thaki na, this time first itu? Na, this time first aise tai. Oh. Tai la bacha bi this time jai ase. Acha, acha. To iman Tai la bacha bi chutu ase. To class 4 ase. Class 4. Hoi. To hoile jaga Howrah station tu bishi dangor ase to. To rasta aro wapas ahibole najane na kunba jaga te ena hoise naki to? Enika hoise hoila, moikhan tu dikha bi nai, jana bi nai, etu Howrah station ase koine. Hoilebi tate pra taikhan enika hoise koine khobor ahise. Pura time te ami khan bi tu mon dukh hoi jaise. Tenehole police station te jai kena FIR nadile tu olop digdar hobo nishina ase koine phat jai kena dia tu dise ami khan. Okay. Acha, kiman sal ase koisile? Tai hara manu tu hoile 43 sal hoise. Okay. To tai Hindi khan tu Hindi, English tu kobo pare na kenika? Oi, manu nishina be olop solop tai kha lua tu hoile jane Hindi bi. Okay. English bi kha lua tu hoile olop solop tu jane. Tai la nam tu ki ase koisile? Tai la nam tu hoile, asol nam tu Tinji Lungba koi. Okay. Aru yaphale mata tu hoile, nickname tu hoile Akiao, Akiao koi. Akiao na? Hoi. To etu ase Tinji Lungba laga details tai la cousin pra share kuri dise. Judi apni khan itya screen te tai la picture bi dali dina ase. Apni khan judi Howrah railway station nohoile bi West Bengal te tai ke dikhise koile tu etu contact number tai khan la family members la contact number ase. Apni khan morom kuri kena contact kuri kena janai dibi. Aji nimite mane hobo, moi Adonai Re with camera person Johnson for Hornbill TV.